Кире пуканне ҫӑмӑл мечӗк евӗр ҫӳлелле ҫӗклеҫҫӗ. Вӗсене ку енӗпе ҫитекен те ҫук. Пирӗн ентешсем Анастасия Александровӑпа Владимир Шурьков тӗнче шайӗнчи ӑмӑртура палӑрчӗҫ. Чемпионсемпе Юлия Адюкова тӗл пулчӗ. Кире пуканӗ йӑтас енӗпе тӗнче чемпионӗ пуласса шанма та, ӗмӗтленме те пултарайман. Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх академийӗнче аспирантура уйрӑмӗнче вӗренекен, ҫав вӑхӑтрах биотехнологипе агрономи енӗпе тӗпчевҫӗ, преподаватель пулса ӗҫлекен Анастасия 7-8 ҫул каялла аслӑ шкула пӗлӳ илме килнӗ чухне кире пуканӗн спорчӗ пирки пӗлмен тесен те юрать. Анчах шӑпи спортзала хӑех илсе ҫитернӗ. Настя ҫавӑн пек хӗрсем, конечно, паллах, сахал пулас. Ӑна вӑл академине вӗренме килсессӗн ӗнтӗ малтан курнӑччӗ, вӑл хӑй ӗнтӗ малтан кире пуканне тытса курман. Эп ӑна пӗр 3 уйӑх, наверное, хыҫҫӑн ҫӳрен темелле. Это, если те малалла хӑвна кире пуканҫӑ пулсан, тӗнче чемпионки пулан тесе каланчӗ. Вӑл кӗске хушӑрах хӑйне вӑл палӑрмалла результатсем ӳстерчӗ. Гиннес кӗнеке рекордсменӗ, Европа, тӗнче ӑмӑртӑвӗсен чемпионӗ, 30 ҫул ытла спортсменсене хатӗрлекен Борис Глинкин йӑнӑшма пултарайман. Унӑн сӑмахӗсем тӳрре тухнӑ. Анастасия ҫитӗнӳ патне утӑмӑн-утӑмӑн пынӑ. Малтан академи, унтан республика, Раҫҫей шайӗнче палӑрнӑ. Каярах вара хӑйӗн ӑсталӑхне тӗнче шайӗнче кӑтартнӑ. Серби ҫӗршывӗнче иртнӗ ӑмӑртура харсӑр хӗр 24 килограмм таякан кире пуканне 180 хут ҫӗклеме пултарнӑ. Ку спортсменӑн рекорчӗ мар. Ҫапах вӑл хӑйӗн хыҫӗнчи хӗртен 30 хут ытларах йӑтнӑ. Ӑмӑрту йывӑр пулнине, пысӑк яваплӑх тунине пытармасть Настя. Хамӑн шанӑҫа ҫеҫ мар, Чӑваш Республикин, Раҫҫей ҫӗршывӗн ушкӑнӗн тренерӗсен шанӑҫне те тӳрре кӑлармалла пулчӗ, пӗлтерет вӑл. Эпӗ пӗрремӗш вырӑн йышӑнасса шанман. Маншӑн чи кирли пӗрремӗш вырӑн мар, чи кирли хамӑн результачӗ. Выносливость кирлӗ тата пуҫпа шутласа ҫӗклемелле. Мӗншӗн тесен йывӑр пулсан та шутланӑ чухне мӗнле йӑтмаллине, техникӑпа йӑтнӑ чухне вӑл веҫех пулать. Халӗ эпӗ кире пукане пӑрахма шутламастӑп. Малалла та йӑтатӑп, малалла та ҫӗнсе илетӗп темелле пуль. Чӑваш Енӗн паха пухмачӗнче медальсем татах та пур. Шӑмӑршӑ районӗн паттӑрӗ, спорт ветеранӗ Владимир Шуряков тӳрех 5 медаль ҫӗнсе илнӗ. Тӗрлӗ ҫулсенчи тӗнче, Европа, Раҫҫей шайӗнчи чемпион, Гиннес кӗнекин рекордсменӗ ку хутӗнче темиҫе тупӑшура та палӑрнӑ. Эп яланах школтанах тытӑннӑ штангӑпа, унта вара гири ҫине куҫнӑ. Вӑл мана килӗшет, ҫав гири пуканӗ йӑтасси. Вӑл ҫынна сывлӑх парать. Борис Николаевичпа вара эпир пӗрле тӗл пулса, вӑл мана план парать. Вот эп ун планӗпе ҫапла ӗҫлесе, вот тӗнче чемпионне Европисене тухса ҫӳретӗп. Спортсменсем тӗнче чемпионӗ ята ҫӗнсе илнипе чарӑнса лармаҫҫӗ. Малалла вӗсем пысӑк тӗллев-ӗмӗтсем, ҫӗнӗ рекордсем патне ӑнтӑлаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Бахтияр Вилеев.